Przejrzał w srebrnym stawie, co jak gładkie lustro lśni, to ze strachu zemdlał prawie i uciekał przez dwa dni. Zgubił buty i kapocik, który wiąże z głowy strzak. Jeśli tylko strach nie dotknie, zaraz pęknę. Chciał w pełnym słońcu, strasząc siebie, hu, hu, hu. Tylko wróble się nie bały i w kapelusz dziobkiem. Gdy was kiedyś strach zaskoczy, pamiętajcie wtedy, że strach ma często wielkie oczy, więc wystarczy przymknąć.